mis see temperatuur on sinul olnud, kuhu maani sa veel saaksid väljas? No, maksimum, mis ma olen maganud, on miinus 27 olnud. Millal oli esimene kord? See oli, kõik me mäletame vist, et 2010 oli see aasta, kus oli väga suur lumerohke ja isegi. Ja siis oli siin tore lugu, et ega kui ma seal metsas liigun. Oota. See on vist õige koht, mulle tundub. Jaa, puu hoiab kinni. Võtiski kohe end täis embusesse. Ma lihtsalt proovin ära, et vaatan, kuidas tundub. Põhiline on see, et maapinnani see lumi saaks ära kraabitud, kui see oksi pannakse veel alla, aga olen peale magamiskohast, et ma olen ka raba sööbinud, et polnud nagu kuskilt võtta midagi alla panna. Põhiline, et on hästi hea, kui on matt, millel on selline hõbedane kiht ja siis matt, mis ei ole avatud booridega. Jaa, ma olen ikkagi telgis magajast alustanud korralikult. Aga lihtsalt ühel hetkel, kui ma sain selle kogemuse ja teadmise ka, et mis on põhiline miinus, miks tavaliselt üldse ju ei magata väljas niimoodi, on ju see, et esiteks ei ole magamiskott võib märjaks saada niiskuda. Selleks minul on tegelikult siin olemas selline asi nagu pivikott magamiskotti peal. Ehk siis see kaitseb niiskuse märja eest. See tunne, et sa lähed magama, tähis taeval sa näed seda või ärkad hommikul ja sa näed kohe enda ümbrust. See kas siis muru või lume või mis iganes otse selle sees olemine maa peal. Et see on kuidagi, ma ei tea, ma sain selle maitse suhu ja mul praegu on see hästi oluline minu jaoks. Noh, vaatame, kuidas sa nüüd oled siin. Ja talvel on põhiliselt ikkagi väga vaikne, võib-olla puud vahel mingid või võib-olla ka puude vahel mõni loom tõesti, nagu teeb mingid raksakka kuskil. Aga kujut ette, kui sa teeksid enda pesa karupesa kõrvale? Õige metsaloom hoiad ikkagi eemale, et tal on nii hea kuulmine ja haistmine kõik, et ta teab väga hästi, et ma olen kuskil olemas ja ta hoiab eemale. Aga tore on see, et ta ikkagi uudishimulik on, et kui ma talvel niimoodi maganud olen, et siis hommikul ärgates siis on tore käia ümbruses ringi ja näha, kuidas kui kaugele siis loom on usaldanud tulla, et küll on olnud ilvese jälgi isegi ümbruses, kord oli näiteks põder. Ma ise suhtun talve äärmise austusega ja just mõtlen seda, et lume, filosoofia, see ütleme vee, selline pühalik olek, eks ju, veekristall, et kas sul vahest tekib ka sellist meditatiivset olekut, et sa tunnetad, mis väärtuse sees sa oled, sest see on ju, loodusele on see väetis. Ja eriti, mis mulle meeldib, on just lumesadu, et ma olen niimoodi maganud ja hommikul ärkad lumi sajab. Vahel on nii, et ta sajab ainult õrnalt, nii et sa näed neid üksikuid nagu helbeid, mis tulevad sulle siia magamiskoti peale ja siis sa näed neid ka ja nagu see on tõesti väga meditatiivne. Mul on selline tunne, et kui inimene seda tajub, siis tekivad ka siin puhastuslikud ja tervenduslikud protsessid. Minu jaoks ongi, et tegelikult ma olen linnas üles kasvanud ka linnalaps tegelikult, aga linnas, mis on tavaline praktika, on see, et tehakse kõiksuguseid, minnakse joogatama või mediteeritakse, aga mina olen leidnud oma tegelikult selle väljund, et kui mul vähegi on võimalus, et ma lähen tegelikult rohkem loodusesse, sest loodus, ta lihtsalt tasakaalustab nii kiiresti ja nii hästi, et ja ilma, et tegelikult ise peaks isegi väga palju vaeva nägema, et lihtsalt sa oled ja võtad vastu. Ingrid, ma tänan sind kokemuse eest. Ma ei saa lubada, kas teine kord löön suga kampa, sest ma pean selliseks vägiteoks veel ikkagi julgust koguma.